Hey guys, ndicela ningandivi wrong anditsho uba icrime right, but mani ijane ngena-criminal record ipoko lina kamamayo. Abelafini kuyafuneka mani kuyokorekiswa, ukulala esamendeni, uquqa court for ububhanxa, inconvenience life yakho yonke, ubhatale ezaa mali zamagqwetha ne-decision making yakho izokuphucuka. Kukho izimenqe ezinimele apha ngile utheni ungasikudibana nale ntwana uyikhabe once. Ingathi mna ndiphambene to that point uba ndingaqabela kula N2 ndiphaphatheke ndiyotsho ngapha eMthatha ndiyokhaba ezi zirhama zentwana just because of ikwekwe nokhwekhwe ibiza mna ngenkwenkwe. Yho, ndoluka ingekazalwa nozalwa le ntwana fondini ubudoda bambona ibingasoze ibazi. So wonke laa vobe uthethayo pha ungena ngapha uphume ngapha. Qha ke xa ufika esibhanxeni besihleli singandithandi kakade yasunga pavi. Iwesi ezi zirhama zentwana njengoba sezizenza i-victim njengoba belingasazi nosazi before sithetha ububhanxa ngebrand yam. Engazange yanyanzeliswa mntwini kakade kuthenga ufunayo foni nongafuni ayeke. Ayixoxisi, ayixabanisi. I just understand very well uba this shit is not for everyone. Leyo into sayishumayela ke from day one kade kuyovalwa sithetha into enye because kaloku sithetha nezilowulena. But ke asikho lapho namhlanje guys. Niyathanda ke nozenza dangerous mos ukhona unibhobho webeke white abe ungasikungqubela light. Yithe foni nxa kucaba funeka ndingqutyiwe kutheni ndizawuthumela ilight, kutheni ungazongquba ngokwakho. Oko bente makandiwhatsappele ndimsendele ilocation yam akakaphenduli nangoku lasikhinkobe. Iwesi kulula gqithi kaloku ufumana mna fowani zimeli joka ngoku nge-4th kaDisemba ndizabe ndisemdantsane ekoneni lounge. Yisoso boy for short apha ndikwazi ungasapoti into nasedladleni kaloku leya yo-5219 through and through. Itikiti yi-150 guys, thengelakho sidibane khona noko inhle la line up fondini. Yho, ingathi i-event yasestadium zinhle kwayo mani ukhona pha, but ke that's a story for another day. Nangu noman B sabeziphusha imishini sonke mosba and imixwe kakuhle le line up. Yho, kukho ii-celebrities zangoku fondini ne-legend omashava. Ngumashava wakudala kaloku lo fondini bayi-superstar laa mntu sisakhula. Ndibanewari ke qha xa ndibona ii-artists zangokuya kwi-line up noba yile nto mhlawumbi ndingekho up to date ngomculo wabo because mna ndivese ndiqonda aka lo mashava kanocula ugedeza foni for 30 minutes nala age group ijayivele zangoma. Yho, seyikwi-early stages ze-arthritis ngoku. But ke ngabantu nabo wethu sizinontuthuzelo fondini abazongazenzi izikere fondini phaa i-dance floor xa bekhumbula iintsuku zabo eBeach Burger.